Ah, terserah lu ah. Ngomong apa ge. Gua heran bocah zaman sekarang. Merubul-merubul banget dibilanginnya. Orang tua kan santap sangor bae. Padahal mah jajan sama kita. Makan sama kita. Tidur tinggal tidur. Terus dibilang suruh warung, ya ampun, susah buat HP, udah digujengin. Ora semua pisan. Najong. Bocah karang mah nih. Lagi galau di posting, pacaran di posting, lamaran di posting, pas nikah di posting, pas bunting di posting, sampai pas bayi lahiran di posting. Lah coba pas bikinnya mah mana di posting? Iya, orang semenggah. Ontong pakai segala nyenggol di status. Kalau disenggol balik ya doyong. Mending bae kalau doyong kalau rubuh. Indonesia mah kan banyak warganya, ada kali 250 juta lebih mah. Kalau si A update status lu kesinggung, jangan salahin si A. Periksa hati lu tuh. Periksa hati lu tuh. Bukan begitu. Breaking news hari ini, telah menikah pengantin pria berusia 20 tahun, muda emen, menikahi seorang janda berusia 75 tahun, bujuk kisut. Tak lama kemudian pengantin pria meninggal dunia. Innalillahi. Lantaran susu yang diminumnya kadaluarsa. Bujuk deh. Lagian susu nenek-nenek kenyot bae. Net. Ajong. Sekolah SD sekarang apa ribet-ribet banget sih ya seragam ya. Dulu mah perasaan gua dulu SD pakaian timbang seragam nasional merah putih, batik, mau pramuka doang. Lah sekarang mah apa jadi meruduk banyak banget ya. Belum baju merah putih, belum batiknya, pramuka kudu kantongnya diatur. Yang celananya panjang, tangannya panjang. Iya ilah, belum lagi jasko, belum lagi kebaya yang wadon, sama apa lagi tuh, belum baju khas sekolah, baju adat. Iya ilah, yang orang-orang we duit lagi bae, ini mah urusannya nyuruh-nyuruh doang, beliinnya mah ora, kita yang puyeng kan. Iya ilah, najung banget gua mah. Yah. Ya ilaha illallah, zaman sekarang nyari duit ngapa susah banget ya. Giliran punya duit dikit kita nyeboros, giliran orang punya duit puyeng. Nah bocah jajan mulu, belum beli beras, token listriknya kudu diisi. Ampun dah. Bini gue ya gini belum juga pulang. Kemana biaya tahu? Dia mah enak, makan-makan, foto-foto sama temen-temennya. Nah, gua kerja panas kepanasan, hujan-kehujanan, pulang-pulang kopi ora, makan ora, najung banget, gaglok. Duit selembar-lembarnya. Gajian masih tange. Iya, gila. Kalau dipikir-pikir ya, zaman sekarang ya duit susah banget ya. Tapi heran ya nih duit nih. Bisa bikin yang jauh jadi deket, yang deket jadi jauh. Bisa bikin saudara jadi pada berantem, teman jadi musuhan. Ini gara-gara apa? Ini. Negara gak bisa rugi gara-gara apa? Ini. Banyak orang yang gajis. Iya. Giliran ada kita kurang baik. Giliran ora ada kita bingung. Mending bingung mah. Stres bisa. Baju buat asem sini. Ma, ma. Baju buat asem sini. Coba dari sini. Belum cuci ya? Masa sih, Pak? Coba gini. Dasar modus. Boy, mana kado? Kalau buku nikah hilang, kita kawin lagi apa bagaimana yang ngurusinnya ya? Apa, Pak? Masalah di rumah saya. Mama. Banten ya. Ora. Mau kawin lagi, Pak? Ora ono temen buku nikahnya hilang. Bingung ya. Tuh, gua kata apa? Tuh kan berantem. Laki mah tuh ngomong sepatah dua patah kata. Ditimpalinya sama wadon. Nyerocos bae, udah kayak petasan anu jangkwe. Anak-anak tidur di luar sono. Kumpul-kumpul. Makan nasi sama seblak. Hai, sento sekuin ditimpukin. Kalau dipikir-pikir ya, kita bilang temen ya kita kenal, kita bilang ora ya ora tahu ngasih kabar. Sekali aja ngasih kabar, nanya ada 200 apa ora, pakai dulu ya. Seh, gila. Ada begitu. Ya, jedodin gue walanya. Iya, yang namanya temen mah kan namanya ngopi bareng, nongkrong bareng, kongkoh bareng. Nah kita orang bisa minjemin ya, emang kata kita udah gablek duit, nomor kita diblokir, kita dimusuhin lah. Teman sabar kurap itu mah, ngacung. Dewasa itu ketika tidur buat istirahat, bangun buat kerja, gajian buat keluarga, bahagia dibagi-bagi, derita ditelen dewek. Dewasa itu Ketika gas habis kita puyeng, beras habis puyeng, token listrik bunyi puyeng, sama bini kegambretan puyeng. Sebenarnya Allah udah manggil kita 5 kali sehari. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Cuman apa deh? Pengen denger keluh kesah elu. Tapi ngapa dah? Lu malah cerita di sosmed. Cerita ke teman-teman lu. Giliran temen lu lemes, dikata segala macem. Kan degleng begitu. Bukan begitu. Sini ngapa? Segala malu-malu lagi. Ya kan? Begitu. Bini, Romana kalau mau duit, penciuman tajam banget. Kita udah naruh di anu ya, laci, tetep dia ketemu. Kita naruh di bubu bangku, tetep dia ketemu lagi nyapu. Kemarin tempo hari ya, kita jadi cerita ini. Kita naruh duit di bawah kasur, bini kita lagi beberes bae. Tak anu nanya, Pak, ini ada duit di bawah kasur. Lah kita jawab ya, iya, duit apa ini Pak? Duit sial. Bakal anu nunggu-nungguin dompet biar ora sial. Duit sial, gue taruh di mana biar ketemu, lah sial.